Disons que l'idée, oui, je dirais que l'idée de faire le système COSP n'est pas une mauvaise idée. Donc aujourd'hui, je me sens très très mal. Et parfois je me prends à la maison en train de pleurer pour tout et pour rien. Virun allem meng Gesondheetsgeschicht, déi mech scho laang begleet, jo, an datt ech rëm an der Situatioun sinn, datt ech eng Aarbecht sichen. Ech mengen, si hëllefe mir dauernd, déi vum COSP. A fir mech, ech gesinn et elo nëmme positiv a mengem Fall, muss ech ganz éierlech soen. A si hunn och vill fir mech gemaach a si sinn och elo nach ëmmer no deem COSP fir mech do. Ech war am Ufank natierlech ganz negativ agestallt bei deem COSP. Ech war wierklech aggro, kann ee soen, am Ufank, ne. Mee ech hunn och vill Saachen hannerfrot. Si woussten och net ëmmer direkt eng Äntwert. Mee den Dag drop woussten si eng. Et il se sont passé beaucoup de choses depuis que j'ai quitté l'aventure du COSP. J'appelle ça une aventure parce que pour moi c'est avant tout une aventure humaine que j'ai vécue. Déi Leit, déi schaffe schonn eng Zäitchen net méi, dofir musse se schonn e bëssen de Rhythmus kréien. Dofir komme se eeben bei eis während 8 Wochen, wou da wierklech gekuckt gëtt, wat kënnen se nach maachen. An dofir huele mer Atelieren, wéi de Goart, de Metall, esou verschidde Saachen, wou mer se wierklech en Situatioun vun enger Aarbecht maachen, fir ze kucken, wat nach méiglech ass. Do dobäi hu mer och Sozialformatiounen, wou eben de CV, d'Lettre de motivation gemaach gëtt, fir eben e komplett, eng komplett Demande kënnen ze maachen. Mir hunn Infoscoursen. dass se selbststänneg dann an der Recherche ginn an eben de ganze Volet médical. Also mär huet et vill bruet. Ech hunn och elo beim Staat do ugefaangen e Stage elo mol ze maachen, et ass en vue en CDD an en vue en CDI herno. Mä dat muss sech alles elo nach weisen, ne. Mee fir mech, ech muss ganz éierlech soen, no mengem Accident hat ech eng déck Défaillance och, muss ech ganz éierlech soen. Mir war et guer net gutt an ech hunn elo laang probéiert Aarbecht ze sichen an et huet kee mir gehollef. Egal wat passéiert ass, net ze vill no hanne denken, dat unhuelen wat geschitt ass an dann dat Bescht aus der Situatioun maachen, ëmmer no vir, jo positiv bleiwen. Ech mengen, déi Leit, déi an deem Pool do sinn, déi hu jo alleguerten e gewëssene Problem, dat däerf ee jo esou soen. An dee gewëssene Problem, deen do ass, heescht jo net, datt se d'office zu 100 Prozent vun all méiglechen Tâchë vum Aarbechtsmaart ausgeschloss sinn à vie, mee datt een da soll kucken, en fonction elo vun där Problematik, déi d'Persoun en tant que telle matbréngt, ob et do net awer Aarbechtsméiglechkeete gëtt, wou ee se och kann zu hirer an zum Betrib Satisfaktioun och kann engagéieren. An deem Moment, mengen ech, si mer an enger totaler Win-win-Situatioun. Le personnel encadrant du COSP sont sont vraiment des personnes vraiment agréables à connaître. Déi bekëmmern sech 360 Grad, kann ee soen, ëm mech. Also ech kann net elo fir ze soen 24 Stonnen op 24, mee dat geet wierklech elo virun an si maachen eppes. An Elo gesinn ech dat och, elo sinn ech och motivéiert. Wann ech positiv denken, soen ech mer, mécht iergendwou sech eng nächst Dier op. Jo, an dee Kappkino, deen halt eben ass, wat ass elo, wat kënnt op mech duer, muss ech esou gutt et geet, jo, dermat ëmgoen. Et donc depuis septembre 2017, je travaille effectivement, j'ai un nouveau, une nouvelle activité professionnelle à temps plein.